আমি 244 পিছুৱাই গ'লে মানে আমাৰ লছে হ'ব। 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 এতিয়া তাতকৈ বেছি দি দিছে এতিয়া চিফ মিনিষ্টাৰে। মেডিকেল কলেজ আছিলে নেকি 244A? নাই নহয়। Law college, B.Ed college, agriculture college, veterinary college, গোটেইখিনি মেডিকেল কলেজ। এতিয়া ডক্টৰ ইয়াৰ পৰা প্ৰডিউচ হয়, টেৰৰিষ্ট নহয়। কংগ্ৰেছৰ দিনত টেৰৰিষ্টে ইয়াৰ পৰা প্ৰডিউচ হৈছিলে, এতিয়া ডক্টৰ প্ৰডিউচ হয়। কিমান ট্ৰান্সফৰ্মেশ্যন হৈ গৈছে। চিফ মিনিষ্টাৰটো ডিফুতে কৈ দিছে, "We gave more than Article 244A." এতিয়া পাব্লিক, এতিয়া কাৰ্বি আংলঙে নিজে বাজেট বনাব পৰা হৈছে, ইয়াতকৈ ডাঙৰ কি লাগে, হয়নে নহয়? Angbong chipim amatsi pini dak Doctor Numal Momin, BJP MLA amephi kaidetlo. Ke kainangdo athe abang lahelo. Karbi Anglong arat Hemprek akar-i ha ningkan ra throkkep aningkan pen Hemprek apharman lok kaningje kachesong laphan loksi monit atum kithi kejang avi athe kibu akai kachepajang, kopuan ilitum chirung cherek pen akachesong daksi Karbi arat lapen dak Karbi Anglong arat inglong aso atum daksi chethon rutlo, la Hemprek apharmansi. Pini lapuson a Hemprek aphan ke ilitum arat atum ke akarjong asonsi kachemathalo. Pini halabangso akemang aphansi Doctor Numal Momin abang Hemprek ke kehanglo pulotangte lake iphi kachiruilo, lake isi loss lo, kachilutlo pu laso alam kaningje abang ke lake lapen anpar kahijim meme alamthe kelong athai avelo Karbi Anglong arlo jasemet ke lake. Karbi Anglong arat aphan langplot, pini Hemprek apharman kithi kejang aphan akarjong aphan langplot, pini korte muti don rap kachekak nang halai hui, monit atum sacrifice lahai hui aphan anta alangli langplot aman kitipe ke lake pini Karbi Anglong arat aphan kangnek choi kahijim kakhinde halaso angthek lo. Lasi pini abang ke lapuson amonit aphan ke dak Karbi Anglong arlo abang ke ilitum ke lake chak nolo. Lapen lapuson alamthe kaningje aphan ke asapso chujeng batjir ta ilitum ke kroikre det nangji lake. BJP asong pu alam kali, Congress asong pu alam kali, lapuson amonit aphan abang ke Karbi Anglong arlo ke lake asap ta kroikre det nangji. Athema lapuson amonit aphan kekroilo pulotangte ilitum ke mo non aphi ta lake Hemprek apharman ke ilitum ning aklong pen le kekroi kali pu angthek si klangrong pu lake. Lasi pini laso amephi kekai ke lake Doctor Numal Momin aphansi kekailo, lapen akarjong ta kekailo, lapen lapuson Hemprek aphan kehijim amonit ke Karbi Anglong arlo ke amahang thek nangjilo. Ha konatne along kaprek adim amahang pathek nang. Ha nane Pakistan, Bangladesh amahang pathek nang. Sita dak Karbi Anglong arlo ke lapuson Hemprek aphan kahijim, Hemprek aphan kakhinde, Hemprek apharman kachesong avi aphi kibu atum hala pu-an kelangplot kehijim apot lason amonit ke dak ke amahang thek nangjilo pusi pini itum APHLC asong pen ke klardak pen ningjelo, lahelo. Ning pupik, ning oipik, athe pima Karbi Anglong arat, Karbi akhei atum akemang, akematha, pining pen nelitum akachesong pon autonomous state mate Article 244A apharman 1969 Constitution along nangdokpidet labangso kachehang nelitum pining an kan phlikep soselo. Nelitum laso kachesong kachehang lapen laso kachehong kachehang Karbi Anglong atum kedo aning kehang amang kaiman alongsi Doctor Momin, Doctor Numal Momin ke nelitum aphan nangkechelemdun, nelitum aphan nangkepuduntot, labangso autonomous state abang ke nangtum aphan nangne, athe nangtum aphan nangpi-etlo, autonomous state nangpi-etlo pusi pu seta, pini arni sami nelitum autonomous state apharman sika isi, noja isi ta nelitum Article 244A pen nelitum cholonglelang lapen cholonglelang. Nelitum kelong an sami Sixth Schedule under, Sixth Schedule ajakong kelong pen hala anchot lang. Ladak Medical College punon, Agriculture College punon, kaprek kaprek institution punon, dolong punon, tovar punon, do-an sami la kadokave ke nelitum Sixth Schedule ajakong pen abangsi longcholang. Lasi Article 244A nangpi-etlo pu abang ke alangli kipu abang ke chobai, lake ahok kali, lapen alangliphan nelitum dak pini Hemprek kehang asong jasemet APHLC pen chenglok, nelitum dak Forum for Hills Autonomous State Movement pen alangphan pinremlo, alangphan condemn lo, lason a-statement kipi ke chokche, lapen laso statement ke nelitum deng un-e, Karbi arat, Dimasa arat, Karbi akhei, Dimasa akhei ke nelitum deng un-e, lapen accept un-e, lapen laso alam pen ajoksi pini dak alangliphan sami labangso amephi ke nelitum dak a-program deng pon nangkoklo. Athe alangtum, nelitum Karbi atum, lakh lakh amonit atum aphan, dak lakh kep ingkoi a-Karbi atum aphan langplotsi netum aphan laso autonomous state hang longle, chokche pu nangkepu abangke alangli kechokche neilo, alangli kaheno neilo pusi netum pudamlo. Athe nelitum aning kehang, rat aning kehang kachepapleng along nangkecherapdunji kali sa nelitum aphan abangsi hangri, lake latum hang nangne lapen laso autonomous state nangne pu abangke netum pini ningdukpiklo, se ningduk apotsi alangliphan netum condemn si labangso effigy burning a-program ta netum